Toma ya. Con 2 cojones. Aquí tengo a mi chaval. A Héctor. Se llama como mi primo. Y bueno, pues aquí tenemos las hamaquitas montadas. He puesto unas guirnaldillas, pues no sé si se ven. Hemos apañado la hoguera, hemos limpiado y aquí recolectando leña para la noche. Y hace una tarde maravillosa.